Maleka, qo sa gauna ni noda loloma sere, bera ni da tekivu noda loloma sere, qiri keda me lolou sobu na ulumu me dua noda masu. Masu. Turaga, vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na veimaroroi, vinaka vakalevu na siga edai Turaga, ratou sa vuruvuru na loloma sere tale qo Turaga, ni qai solia mai na domo na Turaga, Jisu na noqu bula. Emeni. Matai ga ni noda sere na Wilika Wasoma. Wilika wasoma na vosa ni Kalou ni sa tukuni tu na nona ivakaro, tukuni tale ga na veiparofisai baleta na veika ena qai yaco mai. Katalei na vosa ni Kalou, katalei, wilika mai oqo, wilika wasoma na vosa i Jisu, de guilecavi ga na ka sa volai tu. Wilika wasoma ka taleitaka tu na vosa ni Kalou, ni kaya ko Jisu, dou vakasaqara e noqu ivola ga, ni sa tukuni au na kena ivakaro. Katalei na vosa ni Kalou, katalei, wilika mai oqo, wilika wasoma na vosa i Jisu, de guilecavi ga na ka sa volai tu. Wilika wasoma na vosa sa volai ni mate vakaca ena kauveilatai, ena vukumuni na Luve ni Kalou, mo ni sereki au ka vakacegu tu. Katalei na vosa ni Kalou, katalei, wilika mai oqo, wilika wasoma na vosa i Jisu, de guilecavi ga na ka sa volai tu. Vinaka, noda karua ni sere na Read Your Bible. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Wilika nomu iVola Tabu, masu e veisiga, masu e veisiga, masu e veisiga. Wilika nomu iVola Tabu, masu e veisiga, ko na tubu, tubu, tubu. Ko na tubu, tubu, tubu. Ko na tubu, tubu, tubu. Wilika nomu iVola Tabu, masu e veisiga, ko na tubu, tubu, tubu. Vinaka, noda kautaha ni sere na Mai na Veivanua Oya. levu, sa noqu itavi tiko ena bogi edai na vosa ni veikidavaki. Matai ni veikidavaki sa gole tiko me tauna Tamada Vakalomalagi, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Sa ni kidavaki tale tiko ga ena gauna edai, kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai vei na yasai Viti se na yasai vuravura, ko ni vakarorogo tiko mai na gauna edai, na rogoca tiko na kena kacivi tiko na tukutuku ena veibogi sa oti me yaco mai na bogi edai. Keda sa kidavaki kemuni tiko ena yaca ni noda Turaga. Sa kidavaki tale tiko ga o koya na nona talatala soqosoqo ni lotu mai Drauni, tamai o Metui. Au sa kidavaki tiko na bogi edai na nona vakaitavi tiko ena soqoni sa vakarau tiko ena veigauna sa tu qo e matada. Kena levu ni vosa ni veikidavaki au sa rawa tara ena bogi edai, sa vakavinavinaka levu. Maleka, kerea meda laulau sobu me dua na noda masu. Tamai keimami vakalomalagi, na Kalou cecere, na Kalou qaqa, na Kalou dau loloma. Ena bogi edai keimami vakavinavinakataka tale na vatavata ni kabukaburaki, Turaga, ni rawa ni keimami rogoca na nomuni vosa ena gauna edai. Keimami vakavinavinakataka na neimami bula, vaka kina na neimami matavuvale. Vinaka vakalevu vei ira era sa vakarorogo tiko mai, vei ira tale ga, Turaga, era se digidigi tiko, vaka kina vei ira era sa digitaki kemuni tiko mera muri kemuni. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, na nodra dibula, vakabibi, Turaga, ni veivuke ena digidigi era sa cakava. Keimami sega ni guilecava na nomuni tamata ena gusui kemuni tiko ena bogi edai. Kerea na nomuni Yalo Tabu me na sobuti koya, me vuni na domona ka rogo duadua ga na domomuni. Vinaka vakalevu na rua na macawa sa sivi, Turaga, ena nomuni veivakayagataki tiko mai vei iratou na nomuni tamata, na italatala, vaka kina na italatala soqosoqo lotu. Kerea, Turaga, na veiulutaga eratou sa sereka, Turaga, mo ni qai vakalougatataka vei ira era vakarorogo. Vinaka vakalevu na nomuni dau rogo masu, vinaka vakalevu na nomuni na mai tiko vata kei keimami ena bogi edai. Keimami sa qai masu, sega tale ni dua na yaca, na yaca ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Maleka, qo sa gauna ni noda special segment, keitou na vakaitavi kece tiko kina. Matthew 19:14. But Jesus said, "Let the children come to me, don't stop them, for the kingdom of heaven belongs to those who are like these children." John 31, we would like to see Jesus. Genesis 1:1, in the beginning God created the heaven and the earth. Psalms 34:8, "Oh, taste and see that the Lord is good." 1 Corinthians chapter 15 to 58, always give yourself fully to the word of the Lord. Matthew 7:7, "Ask and it shall be given to you, seek and you shall find, knock and the door will be opened to you." Proverbs 9:10, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom." Acts 2:17, "I'll pour out my spirit upon the flesh and all your sons and daughters." Koya ga ya na levu ni special segment keitou sa rawata rawa na Naqara family, sa vakavinaka levu. Whisper a prayer in the morning. Whisper a prayer at noon. Whisper a prayer in the evening to keep your heart in tune. veiwekani ni vakarorogo tiko mai ka sarasara tiko mai ena biau livaliva ena kena veivatavata kece sara ena noda vanua lomani qo o Viti kei na veiyasai vuravura. Taumada au gadreva meu vakavinavinakataka vakalevu na loloma ni Kalou ena noqu bula, rawa niu duri rawa ena kemuni serau meu wasea na vosa ni Kalou. Sa noqu masu kina vei keda na vakarorogo tiko mai ena loma ni tolu na macawa sa na vakarau mai cava tiko, ni na sobuti keda na veivakalougatataki ni Kalou. Kevaka e dua na digidigi meda na vakayacora, sa i koya meda digitaka meda sorovaka vakaoti na noda bula vua na Kalou ena vuku i Jisu Karisito na noda iVakabula. Ni sa i koya ga ya na wali ni noda leqa kece sara ena gauna dredre eda sa lako curuma tiko. Dou leqa saka tiko vakalekaleka na vosa ni veikidavaki. Ratou sa mai vakaitavi tiko kina na matavuvale na Koroi vua na duru ni lotu, na turaga ni vanua ena kena iliuliu. Kemudou na vakaitavi tiko mai, noqu masu ni na vakalougatataki kemudou tiko na Kalou. Eda na rogoca tiko e dua tale na iotioti ni sere ni cava tiko na noda rogoca na itukutuku ena bogi ni siga edaidai. Au via vakalesui keda tale ena tolu macawa eda sa lako curuma tiko mai ena noda ulutaga levu, his claim, se na nona itukutuku keitou sa mai vunautaka tiko, se keitou sa vakaraitaka tiko yani vei keda na mataveiwekani. Mataveiwekani, ni da raica na noda ituvatuva ena tolu na macawa sa mai sivi, dolava tiko vei keda na gone turaga na italatala. E dusimaka tiko na Gone Turaga o Jisu. Matai ni macawa e vakaraitaka tiko vei keda ni dola tiko ena matai ni siga Sade, o Jisu sa i koya na madrai ni bula. Eda qai rogoca sobu tiko mai na kena veitukutuku me mai yacova tale na siga Sade. Ena ikarua ni macawa, o Jisu na rarama kei vuravura. Salavata kina kena itukutuku me baleta na Yalo Tabu. Da gadreva vakalevu ena noda bula na iotioti ni gauna oqo. Ena macawa, na iotioti ni macawa oqo, eda sa mai raica, sa mai vakaraitaka tale tiko na itukutuku e dolavi tiko ena macawa oqo ena siga Sade mai vua na noda italatala. O Jisu na noda yalododonu. Bogi nikua eda na raica kina ni solisoli uasivi mai lomalagi me vuku i Jisu Karisito sa vakataucokotaka kina noda ulutaga eda na rogoca tiko na bogi daidai, na isau ni noda masu. Na ulutaga ena bogi daidai, answers to prayers, e via vinakata me vakaraitaki vei keda ena vuku ni tukutuku e sa da rogoca tiko mai ena macawa oqo, ni e bibi na kena rogoci na noda masu mai vua na noda Kalou ena itikotiko vakalomalagi. Bogi edai na ika17 ni bogi, ikatolu ni macawa, karua tiko ni otioti ni tukutuku. Sa noqu masu ni da na rogoca na itukutuku na bogi ni siga edai, e rawa vei keda me da vakadeitaki keda, me da sema bula tiko ki na vanua sa taka tiko mai kina na vu ni noda kaukauwa, me rawa ni da lako curuma tiko na veigauna sa tu qo e matada. Mataveiwekani, ena bogi daidai, dolavi tiko na itukutuku ena rua na vakasama. E kaya tiko vei keda, e sega ni vakayalayala na ka e rawata na Kalou. Ni da na vakasamataka vei keda na noda bula na tamata, karua ni vakasama, au via laveti cake tiko me dola tiko kina noda itukutuku. E vakayalayala na kila ni tamata. Man's limited understanding and God's unlimited ability. Sureti keda me dua na noda masu ni bera ni da cega na vosa ni Kalou. Kemuni saka na Kalou levu ena nomuni tikotiko mai lomalagi. Taumada keimami vakavinavinakataka vakalevu na nomuni loloma. Keimami sureta na Yalomuni na Yalo Tabu. Taumada me tiko vata kei au na nomuni tamata malumalumu, me tara na tebe ni gusuqu meu rawa ni tukuna vakadodonu, wasea vakadodonu na nomuni vosa. Ka kina vei keimami kece na luvemuni, keimami vakarorogo tiko, keimami sarasara tiko mai na biau livaliva, ni tara na loma i keimami, me rawa ni vakauqeti na loma i keimami, me keimami solia na neimami bula vei kemuni ka vakauasivi me keimami sema tiko vei kemuni ena kalougata ni masu. Keimami masu, kerekere ka vakavinavinaka tiko, sega tale ni dua na yaca, na yacamuni duadua ga, Jisu na isoro ka na yaca me neimami iVakabula. Na imatai ni taro au via taroga vei keda, kaya tiko ena vosa vakaperitania, how does God anticipate the needs of his children? E sotava vakacava na Kalou na nodra gagadre na luvena? Aisea na kena wase 65, tikina e 24. Ia ena yaco ni se bera na nodra masu vei au, kau na rogo yani. Ni ra se vosa tiko, kau na rogoci ira. Is there any limit to God's ability? Karua na noda taro na bogi ni siga edaidai. E vakayalayala beka na veika e rawata na Kalou? Efeso na kena wase e 3 tikina e 20. Ia vei koya sa rawata me cakava na ka sa uasivi cake vakalevu ena ka kece ga eda sa kerea, se vakasama kina, me vaka na kaukauwa sa cakacaka yaco ena lomada. Katolu na noda taro ena bogi ni siga edaidai. How fully has God promised to supply our needs? E vakacava na kena rabailevu ni nona vosa na yalayala ena rawa ni sotava kina na noda gagadre kece ga? Filipai na kena wase 4 tikina e 19, kaya vei keda na mataveiwekani ena vosa vakaperitania, "My God shall supply all your needs according to his rights in glory by Christ Jesus." Ia na noqu Kalou ena solia me rauta kece ga na nomudou dravudravua me vaka na nona iyau levu ena vuku i Karisito. Mataveiwekani, au sa vakaraitaka tiko vei keda na bogi ni siga edaidai na veika e sa mai tukuna se dusimaka vei keda na Gone Turaga o Jisu Karisito. O koya na madrai ni bula. O koya na rarama kei vuravura. O koya na noda yalododonu. Eda raica na tikina oqo ni vakaraitaka tiko vei keda na iyau levu ena vuku i Karisito, na nona solisoli vei keda na Kalou na Tamada. Sa kena ibalebale vei keda, e solia mai na Kalou na nona, na Luvena e dua bau ga o Jisu Karisito. Sa solia vata mai koya na ka ni veivakalougatataki kece e vakarautaka tu o lomalagi me mai sotavi kina na noda gagadre, na noda leqa, na noda tagi. Da tiko ena vuravura. Cava na kena gaunisala? Kena gaunisala sa i koya noda masu kei na saumi ni noda masu. Rua na vakasama ena basika vei keda ena bogi ni siga edaidai ena vuku ni vakayalayala na veika eda rawata na tamata. Do we always know what to pray for? Eda dau kila beka na veika meda masulaka? Roma na kena wase 8 tikina e 26. Kaya vei keda na kena rorogo, mataveiwekani. Ia na Yalo Tabu tale ga sa vukea na noda malumalumu ni da sa sega ni kila na ka eda nakita. Na imatai ni noda tikina e vakaraitaka tiko vei keda ni Kalou e veivakarautaki me sotava na noda gagadre kece ga. E sa ra tu na agilosi ni rarama. Eda na raica tiko na kena itukutuku ena bogi ni siga edaidai. E vakayagataki ira na Kalou me rawa ni yaco kina na isau ni noda masu. Eda sa mai raica na tikina ena yakavi nikua, na Yalo Tabu tale ga e vakayagataka na Kalou me rawa ni vakataucokotaka kina na turaga kei na marama. Keda eda vakarorogo tiko na bogi edaidai, na noda masu me rawa ni rogoca na kena Kalou. Kaya na kena vosa vakaperitania, the Holy Spirit transform our prayers. Na Yalo Tabu ni Kalou e veisautaka na noda masu me rawa ni ciqoma na Kalou. E vakayagataki tale ga e dua na kena vosa, na Yalo Tabu ni Kalou e vakaboi vinakataka na noda masu me rawa ni ciqoma na Kalou. Sa da raica eke me vaka sa da rogoca tiko mai na vica na bogi sa oti na caka ni Yalo Tabu, na kena rabailevu. Kaya kina o Jisu, sa dodonu meu lako cake lesu tale ki lomalagi, baleta me lako mai na Dauniveivukayage. Na Dauniveivukayage e mai vakaraitaka vei keda na iloloma uasivi kece ga e lako mai lomalagi, ka mai vukei keda tale ga ena noda vakatakekere, noda masu, me rawa ni rogoci mai vua na Tamada sa vakalomalagi. Does God always see fit to grant our petitions? E dau raica beka na Kalou ni dodonu me dau sotavi na noda gagadre kece ga? Karua ni Korinica, na kena wase 12, 8 ki na 9, e kaya vei keda, ena vuku ni ka oqo kau sa masu vakatolu vua na Turaga me kau tani vei au, a sa kaya vei au ko koya, sa rauti iko na noqu loloma, ni sa vakalevui na noqu kaukauwa ni sa malumalumu e dua. O koya oqo au sa yaloqu sara kina meu rekitaka na noqu malumalumu me tiko kina vei au na kaukauwa i Karisito. Paula, mataveiwekani, e vakaraitaka tiko na veika dredre e lako curuma, e sotava. Oqori na ka sa vakaukauwataki koya ena vuku ni cakacaka ni nona veivakavoui na Kalou ena nona bula. Sa duru mai na soso, sa boko tu na matana. Tolu na siga era sa tuberi koya wavoki tiko na nona itokani. Mataveiwekani, qai kaya vei keda na nona vosa, na noda tukuni yalo, tukuni yalataka na veika e cakava na Kalou. Ni sa lako mai o Ananaiasa na tamata ni Kalou, a sa mai tukuna vua, ena siga edaidai sa na rai kina na matamu. Mataveiwekani, e kaya tiko na noda itukutuku, in retaining of such imperfection would be a constant reminder to him of the conversion and hence the blessing in disguise. Na veika sa mai vakaraitaka vua se sa mai vakayacora na tamata ni Kalou oqo, sa veivakananumi tiko ena nona bula ena vuku ni cakacaka ni veivakabulai e cakava na Kalou ena nona bula. Basika tiko e rua na vakasama vei keda ena yakavi nikua. Patience and perseverance. Na dau vosota kei na dau cikecike. Taro. E gadrevi meda na taroga ena yakavi edaidai. Kaya tiko vei keda na kena tiki ni Vola Tabu, if an answer does not come out once, what should we do? Kevaka e sega ni dau saumi vakatotolo na noda masu ena kena gauna, na cava beka e dodonu meda cakava? Same na kena wase 37, tikina tiko vei keda na mataveiwekani eda vakarorogo tiko na bogi edai. Vakarorogo vei Jiova ka waraki koya tiko. Kakua ni vakararawataki iko ena vuku i koya na tamata sa yaco tiko. If an answer does not come at once, what should we do? Rest in the Lord and wait patiently for him. Mataveiwekani, ena so na gauna e dau cakacaka na tevoro ena noda bula ni masu. Ni sega ni saumi tiko se berabera na noda kena saumi, eda dau raici ira beka o ira sa vutuniyau, se o ira sa rarawa kawa vakalevu kei na nodra vakarau ni bula. E kaya tiko vei keda na vosa ni Kalou, na Kalou sa tu ga na nona gauna me qai veisosomi kina vei keda. Io keda meda waraki koya ga ena sauma ga na noda masu. Jisu e gadreva vei keda na nona tamata meda dau masu tiko ga ka kakua ni cegu vata. Ena loma ni vica na macawa sa, ena loma ni siga sa mai rogoca tu kina e dua tukutuku ni veibulai me baleta na masu. Sa noqu masu tu kina ena bogi ni siga edaidai vei keda na mataveiwekani, me rawa ni da vakaitovotai keda ena nona veivakalougatataki na Kalou meda tamata dau masu ena iotioti ni gauna oqo. Why was the parable of the importunate widow given? Na vosa vakatautauvata ni yada dau cikecike, na cava na kena yaga na kena soli vei keda? Luke na wase 18 tikina e 1, e kaya vei keda, sa vakatakila tale ga ko koya vei ira e dua na vosa vakatautauvata, ni sa dodonu me dau masu tiko ga ka kakua ni cegu vata. Mataveiwekani, na yada oqo e vakaraitaki vei keda ena nona cikecike vakagumatua. Na yada e veivakasosataki. E vakasosataka, mataveiwekani, na kena italanoa e tukuni ni vakasosataka e dua na turaga ni lewa. E rawa niu kaya ena yakavi ni siga edaidai ni turaga ni lewa ca. Baleta ni sega ni rerevaka na Kalou. Qai vaka oqo na ka e kaya na turaga ni lewa: Meu sa cudruvaki koya mada ga, de vakacegu ocataki au ko koya ni sa sega ni mudu na nona lako mai vei au. God wants us to seek him and to seek him earnestly when we pray. He is a rewarder of them that diligently seek him. Iperiu na kena wase 8 tikina e 6. O koya sa torova na Kalou, sa dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa saumi ira tale ga na dau vakasaqarai koya. Mataveiwekani, vakasaqarai Jiova ena gauna oqo ena masu. Ena draki ni bula eda sa bula donuya tiko, na noda itukutuku e sa da rogoca tiko mai na loma ni tolu na macawa sa da yacova mai oqo na ikarua ni otioti ni bogi. Bogi sa da mai vakaraitaki tiko vei keda na bibi ni noda masu kei na nona tu vakarau o lomalagi me dau saumi na noda masu. E vakaraitaki tale ga vei keda na itukutuku ni dua na parofita o Ilaija. E kaya tiko vei keda e dua na itukutuku levu me baleta na ivakarau ni nona masu kei na ituvaki ni nona bula. Jemesa na kena wase 5, tikina e 17 kei 18. Taro, e vakacava na ivakarau ni nona masu o Ilaija ni bera ni saumi na nona masu? A tamata sa vakataki keda sara ko Ilaija. A sa masu vagumatua sara me kakua ni tau na uca. A sa sega kina ni tau mai na uca e vuravura, a sa oti mada e tolu na yabaki ka vula ono. A sa qai masu tale, a sa tau na uca mai lomalagi, a sa vuataka tale na vuana na qele. Mataveiwekani, e kaya tiko vei keda na itukutuku ni o Ilaija e tamata e vakataki keda ga. Ia qai masu o koya, qai saumi na nona masu, tolu na yabaki vula ono ena kena sega tu ni tau na uca. Tolu na yabaki vula ono, 42 na vula, 1260 na siga. Ke da raica se da vakadikeva na iwiliwili ni siga oqo, eda na raica na kena ivakamacala e tiko ena Vakatakila na kena wase 11, tikina e 3 kei 6. Parofisai me baleta na gauna eda raica kina ni dua na tamata e vakataki keda ga. Ia, e sauma na nona masu na Kalou. E yaco na dravuisiga, qai tomani tale tiko ga na kena itukutuku e rawa ni da na dui vakadikeva ena Vakatakila na kena wase e 3, tikina 6. E rua na yavu bibi e via vosa tale ga kina vei keda na iVola Tabu ena vuku ni kena dau saumi na noda masu. Sa via vakaraitaka vakarau vei keda ena bogi ni siga edaidai, mataveiwekani. Ni da masu, me da vakadinata ni da sauma. Na kena ikarua, me da vakabauta. Upon what condition does Christ say we shall receive? Ena rawata vakacava na isau ni noda masu? Marika na kena wase 11, tikina e 24. O koya oqo kau sa kaya kina vei kemudou, a ka kece ga dou sa kerea ni dou sa masu, dou vakadinata ni dou sa rawata, ena qai soli me nomudou. Without faith, will God answer prayer? Ke sa sega vei keda na vakabauta, ena rawa beka ni na saumi na noda masu? Jemesa na kena wase e 1, tikina e 6 kei 7, e vakaraitaka vei keda: Ia, me kerekere ena vakabauta, me kakua ni vakatitiqa, se vaka na ua ni waitui sa cagina ena cagi ni veitubuyaki. Ia me kakua ni nanuma na tamata koya ni na rawa ni rawata e dua na ka mai vua na Turaga. What petitions may we confidently expect God to hear? Na cava ena rawa ni vakadeitaka na nona rogoca na noda masu na Kalou? Joni na kena wase 5, tikina e 14 kei 15. Na ka oqo eda sa vakararavi kina vua, kevaka eda sa kerea e dua na ka vaka na lomana, sa rogoci keda ko koya. Ia kevaka eda sa kila ni sa rogoci keda ko koya ena ka kece ga eda sa kerea, eda sa kila ni da sa rawata na kerekere eda sa kerea vua. Mataveiwekani, via kaya tiko vei keda na itukutuku ena bogi ni siga edai. God's will is expressed in His law, His promise, and His word. Kevaka e vinakati me da vakadeitaka ni na rogoca na Kalou mai lomalagi na noda kerekere, e kaya tiko na noda vakasama, me da kerekere me vaka na loma ni Kalou. Kaya kina vei keda daunisame ena Same na wase 40, tikina e 8: Au sa reki meu kitaka na ka ko ni sa vinakata na noqu Kalou. Ia na nomuni vunau sa tu ena vu ni lomaqu. Ia kevaka kau sa vakatokai mo Jiu, mataveiwekani, ka sa vakararavi ki na nomuni vunau, ka sa dodonu ka muria na nomuni vakaro, ka sa kila na lomamuni, ia kau sa na rawata kina na veika mai na nomuni vunau. Mataveiwekani, kevaka o via wiliki iko mo dua na Jiu, sa na dodonu vei iko mo kila na ivunau ka talairawarawa kina. Sa vaka tale ga vei keda. Kevaka e vinakati me da rogoci na noda masu, e gadreva tiko na Kalou vei keda me da kila na nona ivunau, me da kila na nona vosa ni yalayala, me da kila na ka e tukuna na noda vosa, me da talairawarawa kina. Oqori na gaunisala ena rawa kina vei keda meda vakadeitaka ni sa da rawata na kerekere ga, kerekere kece ga eda na gadreva mai vua na Kalou. Ena imatai ni Pita na wase 1 tikina e 4, meda tacake kina, meda taukena kina, ni vosoti au, na ivotavota sa sega ni ca rawa, sa sega ni dukadukali, a sa sega ni malai mai, sa maroroi mai lomalagi ena vukuda. Eda na raica e vica na itukutuku me baleta na kena dau saumi na masu. Na kena imatai, sa i koya na itukutuku me baleti iratou o Taniela, o Enanaia, Misaele kei Eseli. Mataveiwekani, da kila vinaka na itukutuku oqo. Eratou sa lomavata na mataveiwekani oqo me ratou sa kere loloma vua na Kalou, me ratou kakua kina ni rusa se ratou vakamatei me vaka na nona lewa na tui. Era sa kaya vua na tui ko ira na tamata mai Papiloni, sa sega na tamata e vuravura taucoko me ra rawa ni vakatakila rawa vei kemuni na nomuni masu, na nomuni tadra. Vaka eda kila vinaka na kena italanoa. Na ka oqo ko ni sa taroga na tui, sa dredre sara me dua e vakamacalataka rawa vei kemuni na tui, se o ira na tamata, se o ira na daulewa, me ra taroga vaka oqo vua, vei ira na dau cakamana, se vei ira na dau vakarairai mata kei lomalagi, se vei ira na kai Kalatia. E sega ni rawa ni dua na tamata ena sauma rawa. O ira beka ga na Kalou era sega ni tiko vata kei keda. Na tamata. Mataveiwekani, ni sa rogoca na itukutuku oqo o Taniela e kaya vei keda na vosa ni Kalou, eratou sa qai duavata me ratou sa kere loloma ena masu ki vua na Kalou. Na cava beka na isau ni nodratou masu? Ni oti na nodratou masu ena bogi ya, ena bogi tiko ga koya, ni oti na nodratou masumasu, sa vakaraitaka vei Taniela na tadra kei na kena ibalebale. Sa vakaraitaka na ka vuni oqo vei Taniela ena raivotu ena bogi, ka sa vakavinavinaka vua na Kalou ni lomalagi. E kaya kina vaqo o Taniela ena nona vosa, ena Taniela na kena wase 4: Ka sa vaka oqo kemuni na tui, na kena ibalebale, me ra kila kina ko ira sa bula, ni sa lewa ko koya sa cecere sara ena matanitu ni tamata, ka sa solia vua sa lomana kina. Mataveiwekani, na itukutuku sa vakaraitaki vei Taniela, ni sa koya oqo na isau ni nona masu. Sa vakaraitaka o Taniela vei Nepukanesa na isau ni nona masu, kei na nona tadra vata kei na ibalebale ni nona tadra. Sa na vakarau me sa na biu i tautuba, me sa na vakataki ira na bulumakau, me na kana karasi tiko me vitu na yabaki. Sega li ni koya na ka e dodonu kina vei keda na mataveiwekani, meda gumatua ena noda masu vua na Kalou, ni na vanua sa yaco kina na tamata, na vanua ya e sa na qai basika kina na kaukauwa ni Kalou. Sa vesu tu o Pita. Sa na vakarau me na vakamatei. Sa na vakarau me na vakatauca o Eroti na nona lewa. A cava era qai cakava na isoqosoqo lotu? Cakacaka na kena wase 12, ena wase e 5, 7 kei na 10. Era sa vakatawai kina ko Pita ena vale ni veivesu. Ia era sa dau masulaki koya tiko vua na Kalou ko ira na isoqosoqo lewe ni lotu. Mataveiwekani, ena gauna dredre ni noda bula, vakacava na ivakarau ni noda masumasu ki vua na Kalou? Vakacava na noda bula ni masumasu vua na Kalou ena noda vakararavi? E kaya vei keda na tikina e 10, na ivakarau ni kena sa qai saumi, se sa saumi vakacava na nodra masumasu na mataveiwekani na isoqosoqo lotu. Sa dua na agilosi ni Turaga sa lako mai vei Pita ena rarama, ka sa tavia na sarasarena. Mataveiwekani, ni tekivu na noda itukutuku na bogi edaidai, e tukuni tiko vei, e vakaraitaka tiko vei keda na raba e levu ni nona kaukauwa na Kalou me dau sauma kina na noda masu. E sa ra tu vakarau ira na agilosi, agilosi ni rarama, me ra rogoca se ra veiqaravi ena kena saumi na noda masu. Vakaraitaka tiko na noda itukutuku na bogi edaidai ni dua na agilosi ni rarama sa mai tavia na sarisari i Pita. A sa vakayadrati koya. Qai vaka oqo na nona vosa: vakaisulu, vakaivava, vakaitutuvitaki iko, ka muri au mai. Mataveiwekani, sega li ni koya oqo na ka ena vakayacora vei keda na Yalo Tabu se na agilosi ena vuku ni draki ni bula dredre eda sa bula donuya tiko? So vei keda beka na rawa ni moce tiko, sega ni vakayacora tiko e dua na ka, sega beka ni yadrava na masumasu. Ia, na Kalou ena veivakayadrati. Vakaisulu. Da vulica tiko na isulu ni yalododonu me da vakaisulutaki keda kina. Vakaivava. Sa vakarau na toso, sa vakarau me da na kauta na itukutuku, na itukutuku vinaka ni veika sa cakava na Kalou vei keda. Tuvitaki iko ka muri au mai. Ena bogi ni siga ya ni rau sa yaco i tuba, ni sa tatadolodolo na katuba, sa rau veibiu. Eda qai kila na kena itinitini ni sa ra masumasu tiko, sa tukituki yani na gone turaga o Pita vei ira na lewe ni soqosoqo lotu. Matai ni Tui na kena wase 3, 11 kei na 13. Ni ko sa kerea vakaoqo, sa sega ni au, se sega me ra mate na kemu meca, me nomu ga na vuku, mo na kila ka kei na lewa dodonu, kau sa cakava me vaka na nomu vosa. Ena sega tale ni dua e liu se dua e muri me vakataki iko. Ko na ka e vakaraitaka na Kalou vei Solomoni ena vuku ni nona masu ni kerekere. E sega ni kerea e dua tani tale na ka, e kerea koya na vuku vua na Kalou. Sa qai solia vua na Kalou me kena ikuri na veika kece ga. Maciu na kena wase 6, tikina e 11. Ena vakaraitaka tiko vei keda na mataveiwekani na itukutuku na bogi ni siga edaidai. Ni oqo e so na veika eda sa vulica rawa tiko mai ena bogi ni siga edaidai kei na veibogi sa oti. E vuku ni nona vakaraitaka vei keda na vosa ni Kalou na veika me da dau masulaka ka da kerea. Sa da bula donuya tiko na gauna dredre. Eda vakavinavinaka vakalevu ni vosa ni Kalou sa veivakarautaki vei keda me rawa ni draki ni bula kece ga me da sotava ena noda masumasu, me vaka sa vakaraitaka vei keda na vosa ni Kalou. Vuqa vei keda e via kana tiko. Da vakavinavinaka. Maciu na kena wase 6, tikina e 11, eda kila vinaka. Oqo na masu ni Turaga e kaya vei keda na kena rorogo. Me da kerea na kakana e rauti keda ena veisiga. Karua ni Veigauna na kena wase 7, tikina e 7, na wase e 7, tikina e 14. Ena gauna dredre eda bula donuya tiko oqo. Sa cakacaka tiko vakaukauwa na tevoro. Temaki keda tiko me da cakava na ivalavala ca. E sureti keda tiko na Gone Turaga o Jisu, se sureti keda tiko na Kalou, me da masu, me da kerea na vakabokoci ni valavala ca. Kevaka era sa masu ka golevi au mai, ka lesu mai na nodra ivalavala ca, au na rogoca mai lomalagi ka bokoca na nodra ivalavala ca kece ga. Mataveiwekani, ena macawa sa oti eda vulica tu kina na bibi ni Yalo Tabu. Na vakavinavinaka ni vosa tale ga vei keda na Kalou ena Luke na wase 11, tikina e 3. Kevaka e dua na ka me da masulaka vakabibi ena iotioti ni gauna oqo, sa i koya me da masulaka na Yalo Tabu. Ena solia na Yalo Tabu vei ira era sa kerekere vua. Joni na kena wase 14, tikina e 16. Vakaraitaka vei keda: Au na masuti Tamaqu, ena solia tale mai vei kemudou e dua na Dauveivakacegui, na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, me tiko ga kei kemudou ka tawamudu. Mataveiwekani, na masu me da kerea na Yalo Tabu, ena solia vei keda na Kalou ena iotioti ni gauna oqo, me rawa ni sotavi tu kina na noda veidredre kece ga. Me da masuta na veisereki mai na veitemaki kei na ivalavala ca. Oqo tale ga ena Maciu na kena wase 6, tikina e 13, na masu ni Turaga: Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Joni na kena wase 17, tikina e 11 kei 15. Ko i au sa sega ni tiko ena vuku i ira oqo, era sa tiko e vuravura. Tamaqu, yalododonu, mo ni maroroi ira ena yalomuni. Sega ni masu mo ni kauti ira tani i vuravura, mo ni maroroi ira ga mai na ca. Vakaibalebale na kena wase 3 tikina e 26. Ni nanuma ko Jiova, ka na tarova na yavamu ko koya, me kakua ni tacori. Same na kena wase e 91. Na tiko ga ena nona yasana vuni o koya sa cecere sara, na noqu iVakabula. Me noqu bai ni valu, na noqu idrodro, ka noqu Kalou, au na vakararavi tiko ga vua. Masu ka kerea na vuku kei na kila ka. Baleta veiwekani, kaya tiko vei keda na vosa ni Kalou, kevaka e dua e lailai vua na vuku, me kerea ga, ena soli ga vua. Vuku se yalomatua, meda kila na veika e dodonu meda vakayacora kei na veika e sega ni dodonu meda vakayacora. Masu ka kerea tale ga na bula vakacegu. Gauna edaidai, e vuqa vei keda sa vakasaqara tiko na vakacegu, na bula sautu. Ia na Vola Tabu sa vakaraitaka tiko vei keda, kevaka e sega vei keda na vakacegu, meda kerea ga vua na Kalou. Matai ni Timoci na kena wase e 2, tikina e 2. Tikina e 1 kei 2. Me ia mada e liu na masu kei na kerekere, na veimasulaki ka vakavinavinaka ena vukudra na tamata kece ga, na tui, na turaga kece ga, meda tiko vinaka kina, ka vakacegu, ka ia na ivalavala kece sa vakalotu. Kilikili oqo e dodonu me vinaka tale ga ena mata ni Kalou. Meda masu ka kerea na noda vakabulai mai na mate. Baleta veiwekani, eda bula donuya tiko oqo e dua na gauna dredre. E levu na veimataqali mate sa tauvi keda tiko. Eda vakavinavinaka ni veivakauqeti tiko vei keda na Kalou. Ke dua na ka meda masulaka ka da kerea, sa i koya na noda vakabulai mai na tauvimate. Qo na tikina kilai levu sa da dau vakayagataka vakawasoma. Kevaka e dua sa tauvimate, kacivi ira mai na qase, na isoqosoqo lotu, me ra masu, me ra masulaki koya ka walia ena waiwai ena yaca ni Turaga. Na masu ni tamata vakabauta sa vakabulai na tauvimate. Sa bokoci tale ga ena nona ivalavala ca, ena sega tale ga ni cudruvi. Masulaka me tubu na cakacaka ni lotu. Baleta veiwekani, oqo na veikacivi ni Kalou vei keda. Veivakauqeti tale ga na vosa ni Kalou ki vei keda. Meda masulaka na kena kau na itukutuku kei na kosipeli, me rawa ni ra vakabulai na tamata. Efeso na kena wase 6, 18 kei 19. Dou masu tiko ga ena masumasu kece ga, kei na dau kerekere ena Yalo Tabu. Yadrava gumatua ni dau kerea na vukudra na tamata lotu. Ena vukuqu tale ga, meu vosa rawa, meu vosa vakadodonu, meu tukuna na veika vuni ena itukutuku vinaka. Kolosa na kena wase 4 tikina 3. Mo dou masu tiko ga, dikeva tiko ga ka vakavinavinaka. Vakavinavinaka. Ka mosoti keitou tale ga me keitou dolava. Me dolavi vei keitou na Kalou na katuba ni vosa. Me tukuni na ka vuni ni vosa ni Kalou. Kei na kaukauwa nei Jisu Karisito. Baleta veiwekani, da vakavinavinaka ni loma ni tolu na macawa oqo eda raica sa yaco tiko na kacikacivaki. Sa vunautaki tiko vei keda na vosa ni Kalou. Oqo beka na isau ni masu. Sa noqu masu ni na vukei keda na Kalou meda dolava na lomada, me rawa ni curu na nona vosa ki na lomada, ka meda kunea kina na vakacegu kei na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Masulaki ira era sa sotava tiko na dredre, me vakararamataki ena vuku ni dina ni nona vosa. Iperiu na kena wase e 3, tikina e 3, ena wase 13, tikina e 3. Dou nanumi ira era sa vesu tu, me vaka dou sa vesu vaka kina vakataki ira, kei ira sa vakaloloma, ni da sa vakayago tale ga. Cakacaka na kena wase 12, tikina e 5, sa vakatawai ko Pita ena vale ni veivesu, era sa dau masulaki koya tiko na lewe ni soqosoqo lotu ena vale ni veivesu. Me vaka eda sa raica oti ena noda itukutuku, era masu tiko na isoqosoqo lotu, era masulaka tiko na rarawa kei na veivakararawataki sa sotava tiko ko Pita ena vale ni veivesu. Ia na Kalou sa vosa tiko vei keda meda masulaki ira tale ga era sotava tiko na dredre ena kena kau tiko na itukutuku vinaka ki vei ira na tamata. Masulaki ira na tui kei ira na iliuliu kei ira na daulewa. Oqo au sa vakarota kina me ia mada e liu na masumasu, na kerekere kei na veimasulaki ena vukudra na tui kei ira kece ga na turaga, meda tiko vinaka kina ka da vakacegu. Esera na kena wase 6, tikina e 10. Meda masulaka na matavuvale ni tui kei ira na luvena. Baleta ni o ira oqo era vakatauca tiko mai na lewa me rawa ni da mai tiko kalougata kina, tu sa tu kina o keda na lewe ni vanua. Masulaka na noda rawa ni rawata na iyau e veiganiti kei na noda bula ena veisiga, me rawa ni da sotava tiko kina na veileqa kece ga ena lako bose kece mai. Pray for temporal prosperity. Karua ni Korinica na kena wase e 9, tikina e 8 kei na 10. Meda masu ka kerekere vua na Kalou, ni sa rawata vua, sa rawa vua me vakalevutaka vei keda na ka ni loloma kece ga, me tu vei kemudou ena veisiga na iyau kece ga e yaga, ena ka kece ga mo dou uasivi kina ena cakacaka vinaka kece ga. Masulaki ira na noda meca. Maciu na kena wase 4, tikina e 44. Matua veiwekani, ena gauna dredre sa bula donuya tiko oqo, sa cakacaka vakagumatua tale tiko ga kina na vu ni ca ena vukudra na noda meca, me ra vakatovolea tiko kina na noda bula. E kaya vei keda na vosa ni Kalou: Ia koi au, kau sa kaya vei kemudou, dou lomani ira na nomudou meca, vosa vinaka vei ira, masulaki ira, ka masulaki ira. Matua veiwekani, oqo na veika eso sa vosa tiko kina vei keda na vosa ni Kalou, meda rawa ni vakayavutaka tiko kina na noda masu. Matai ni Timoci na kena wase e 2, tikina e 1. Ia oqo, kau sa vakarota me ia mada e liu na masumasu, na kerekere, na veimasulaki, me vakavinavinakataki ena vukudra na tamata kece ga. Sega wale ga ni o ira na tamata kece ga, kei na daukerekere ena vukudra kece ga na tamata sa lotu. Meda masulaki ira na tamata lotu, masulaki ira na tamata ni Kalou, ka masulaki ira tale ga na tamata ni Kalou. Vakarau mai tini tiko na noda tikina ena bogi ni siga edaidai. Ke dua na ka meda nanuma me kakua ni da guilecava, meda masulaka, sa i koya meda masulaka na nona lesu mai vakarua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Maciu na kena wase e 6, tikina e 10. Me yaco na nomuni lewa, me caka na lomamuni e vuravura, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Matua veiwekani, ena bogi ni siga edaidai, ni da na vakarau rogoca tiko na iotioti ni noda sere, sa noqu masu ni na rawa vei keda meda vakaitovotai keda ki na itovo sa vakarautaka tu vei keda na Kalou, ya meda tamata dau masu. Sa kaya kina vei keda o koya ena Vakatakila na wase e 22, tikina e 20, sa kaya ko koya, sa vakatakila na veika oqo, e dina kau sa lako kusarawa mai. Emeni. Ni lako mai na Turaga. Ni da rogoca tiko na sere ena bogi edaidai, sa noqu masu ni na vukei keda na Kalou, sega wale ga ni noda digidigi, meda rawa ni dolava na lomada, ka meda yaco me tamata dau masu ka sema bula tiko vua. Ni rogoca mada na sere oqo. siga koya. Ko sa vakarau se sega, Jisu ena lako mai. Ciqomi koya e nomu edaidai. Sa lako ula mo taukena tu. Ena siga koya e rerevaki dina, ni na lewai keda. Ena siga vakidacala vei keda na tamata kece ga. Masu tiko ga. Kua ni wele de ko rusa. Masu vua me yacova na siga koya. Masu tiko ga. Kua ni wele de ko rusa. Masu vua me yacova na siga koya. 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 Bera ni cabora na noda masu, au vinakata meu vakadewataka ga vei keda e dua na serekali lekaleka e volai tiko oqo. E vola o William Caldwell: "Prayer makes the darkest cloud withdraw. Prayer climbs the ladder Jacob saw, gives exercise to faith and love, brings every blessing from above. Restraining prayer, we cease to fight. Prayer makes the Christian armor bright, and Satan trembles when he sees the weakest saints upon his knees." Sa noqu masu ni na vakalougatataki keda na itukutuku eda rawa ni gumatua ena dau masu ena iotioti ni gauna oqo. Sureti keda me lolou na uluda me dua na noda masu. Kemuni saka na Kalou levu, na Kalou cecere, keimami tekivu ena vakarokoroko kei na vakavinavinaka ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ena veika ko ni sa vakayacora ki vei keimami me keimami rawata kina na bula. Ko ni sa vakauqeti keimami tiko, Turaga, ena itukutuku keimami sa rogoca tiko mai ena veibogi oqo, ena vuku i Jisu Karisito, ena bogi ni siga edaidai, me keimami tamata dau masu, baleta o lomalagi e cakacaka vagumatua me saumi na neimami veimasu kece ga. Ke berabera, me keimami waraka. Ia ena saumi ga na neimami masu, na nona masu na tamata yalodina e cakacaka kina lomalagi, Turaga, me veivakacegui. Keimami sa masu tiko kina ka vakavinavinaka tiko kina ena bogi ni siga edaidai ena vuku saka ni nomuni itukutuku. Kerea mo ni qai vakalougatataki ira, Turaga, era vakarorogo tiko mai ena bogi ni siga edaidai. Draki ni bula cava e sotavi tiko, tauvimate, na leqa beka ni kakana, se cava ga na draki ni bula, ena bogi ni siga edaidai keimami sa masu mo ni yalovinaka, mo ni veisotavi ka veivakalougatataki. Masu tiko e sega na yaca tani, na yacamuni duadua ga, Jisu na isoro, ka na yaca tale ga me neimami iVakabula. Ni sa bula maleka na isoqosoqo lotu ena bogi edai. Taumada au via vakamalemaleka vua na Kalou levu oqo na solia vei au na bula. Rawa kina meu mai tiko rawa ena bogi edai, meu mai tauca na vosa ni vakamalemaleka. Noqu itavi saka tiko na bogi edai na vosa ni vakamalemaleka. Rogo saka tiko na isoqosoqo lotu. Rogo saka tiko kemunu na sarava tiko mai na biau livaliva ena bogi edai. Au sa vakamalemaleka ia vakalevu. Au vakamalemaleka saka tiko vua na daunivunau ena bogi edai. Tamai Tai, maleka vakalevu na nomu solia na nomu gauna, solia na nomu iyau ena bogi edai, na nomu mai taura saka tiko na kakana vakayalo vei keimami na isoqosoqo lotu. Keimami sa marautaka vakalevu na isoqosoqo lotu, au kila ni keimami na duavata kece ena itukutuku o sa mai vakalilica na usuusu ni domo i keimami ena bogi edai. Maleka vakalevu na itavi, maleka vakalevu na na igu, na kena qaravi tiko na nodatou isoqosoqo lewe ni lotu. Au vakamalemaleka tale ga vakalevu vei kemudou na italatala soqosoqo lewe ni lotu, nomudou vakaitavitaki kemudou tiko mai na veibogi. Ka mai karua saka tiko ni kecekece na bogi edai. Vei kemunu na bogi ni kabu, kevaka sa na galala tale tiko na nomunu tiko mai nomunu veivale, via qai mai na mai taura na nomu mai rogoca na itukutuku. Qai tale mai bogi ni kabu sa kecekece tiko ni bogi ni mai soqoni na bogi ni veivakalotutaki. Au taura tale ga na gauna oqo meu vakamalemalekataki kemudou na matasere, kemudou na matasere mai Ucuna. Mai Ucuna au kila ni na lewe tiko ni cagi oqo e lewe tiko mai va na nomudou yasana mai Ucuna. Volekati kemudou tiko na wasawasa. Koya sa rui rogorogo maleka ia na domomudou, baleta ni lewe kemudou tiko na cagi mai Ucuna. Maleka vakalevu na vakaitavi. Maleka vakalevu na solia na nomudou gauna, na kena gutaki na cakacaka ni Kalou me rawa kina na noda itavi na isoqosoqo lewe ni lotu. Au via vakamalemaleka tale ga vakalevu vei keda raraba sa kece sara na vakarorogo tiko mai na biau livaliva na kena vatavata ni soqosoqo lewe ni lotu na bogi ni siga edai. Au sa kerea saka tiko na nomuni veivosoti kevaka e taubale eso na noqu vosa ni sa gusu tu ga ni bu. Au kerea kemunu mo ni vosoti au ia. Numani mai tiko na isoqosoqo lotu, tiko tamaitai, au mai vakamalemaleka saka tiko ena bogi ni siga edai. Sa va saka tu ya na kena levu.